Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq Radio mae. Aqkaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq bi gaq doe-ir-eu gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-eu mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr maqnarhaq siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr tiqkawv lof-aer narhaq geuf kar-eu. Aqdui tiqghaq tiqgar jawr-eu khawf, Yeqsur-euq kakhof nae guiqlanq dawqmaeq-ir kar beu. Saqsaq naq gar kharghae nya lof-aer, shaqkawq sarkawq maqguv ni. Aqdui tiqghaq tiqdzer mrshaq nar-aq, Yeqsur-euq kakhof dzaeq guiqlanq dawq yawqgar nar-aq, navmaqyawshaef lof-aer, baqlaq yawshaef lof-aer, Yeqsur-euq kakhof dzaeq. Aqdui tiqkawv lof-aer ir ma, aqdui tiqkawv lof-aer mr ma. Nawr hawr ngaq-anr kakhof naeqlaf-eu guiqlanq dawq, aqdui tiqkawv lof-aer ir ma, aqdui tiqkawv lof-aer mr nar, Yeqsur-euq kakhof dzaeq byanlar taef-a. Aqdui tiqghaq tiqgar jawr-eu khawf, Yeqsur-euq kakhof nae guiqlanq dawqmaeq-ir kar beu. Saqsaq naq gar kharghae nya lof-aer, shaqkawq sarkawq maqguv ni. Aqdui tiqghaq tiqdzer mrshaq nar-aq, Yeqsur-euq kakhof dzaeq guiqlanq dawq yawqgar nar-aq, navmaqyawshaef lof-aer, baqlaq yawshaef lof-aer, Yeqsur-euq kakhof dzaeq. Aqdui tiqkawv lof-aer ir ma, aqdui tiqkawv lof-aer mr ma. Nawr hawr ngaq-anr kakhof naeqlaf-eu guiqlanq dawq, aqdui tiqkawv lof-aer ir ma, aqdui tiqkawv lof-aer mr ma. Yeqsur-euq kakhof dzaeq, aqdui tiqkawv lof-aer ir ma, aqdui tiqkawv lof-aer mr ma. Nawr hawr ngaq-anr kakhof naeqlaf-eu guiqlanq dawq, aqdui tiqkawv lof-aer ir ma, aqdui tiqkawv lof-aer mr ma. Yeqsur-euq kakhof dzaeq byanlar taef-a. Sanqpaq Yeqsur-euq kuirlaf deuq byanlar taef-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan yagaq-eu garkawv-aq, naef Saqdaq gar aqjox-aer mr-eu nga laer maeqnaeq ma. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, naef Saqdaq aqjox-aer ghae-eu nga. Naef Saqdaq tiqjeq nav lor? Maqngeur nar, tiqghaq nav lor? Tiqjeq nav khawf maqngeur, tiqghaq nav khawf maqngeur-a. Yawsanr mae. Shiqshaq jir ghawrmawr maqbaw-a. Yawsanr naef pyeuf-eu mirnae, arnyaf myavnuiv nae maqmawr nya. Lurkaf yawhuiq 8 yawnyir 27 hawr 30, yawhuiq 8 yawnyir 27 hawr 30 lafkhoer hawsher. Yeqsur hawr-eu zaqlanr deuq lan lawrjer dav dovler ngae, meuq khoermeuq-anr jawr-eu naef ur-eu tsawrhaq tiq ghaq aqyawfmaf-anr tanqpuq le-euq mae. Tsawrhaq khoerghaq maeqtsoeq khawf maqdm luf, irkanr khawf maqjawr ni lmqbymr-anr taef-aer jawrluf-eu myanrlar-euq mae. Aqyawf Yeqsur-anr yamawr ngae, Yeqsur-euq maeqshi awv byav-awr, tersar yawkhav-aer gur-awr aer-eu, Gordui dui-eu Miqyaer-euq zaqyo Yeqsur-or, ngar nawq naeq-aer aqjeq taf la? Ngaq-anr taqkhaeq naeqlaf. Ngar nawq-anr sar ma laer aer-eu mae. Aqjeq mirnae khoerlof-aer aer-eu nga laer aer nar, Yeqsur tsawrhaq khoerghaq-euq lafkhoer ur-eu naef yawjawf khoermawr-anr dov-ir-awq laer aernaeq-eu mirnae, naef yawjawf khoermawr khoerlof-aer aer-eu mae. Dzeurlar ngae, naef khoermawr tsawrhaq khoerghaq-anr ghawqmya pov nyaeftaeq-eu mirnae, aqcawq aqyawf-anr nyaef-awr, smrcav nae paf-awr, kuirtawv nae tawftaq-awr kaqlanr taq-euq khawf, smrcav gheu caev-awr nae bawrtsanq bawrdanr-anr tae ghae-euq mae. Naef ur-eu khoerghaq-anr Yeqsur nawq-euq tsawrmyanr aqjox-aer kurle laer narhaq ngae, naef khoermawr aer-eu, Ngar-aq, guirmaf ma laer kur-eu ma laer aernaeq-euq mae. Aqjeq mirnae khoerlof-aer aer-eu nga laer aernar, tsawrhaq khoerghaq-euq lafkhoer naef ghawqmyani ur-eu guirmaf lof-aer myaq-euq mirnae mae. Yeqsur nae tsawrhaq khoerghaq-anr ur-eu naef bafmaf khoerdeuq taedov-awr, tsawrhaq khoerghaq-anr bimuiq khoflar-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, naef-aq, tiqjeq nav maqngeur-a. Yawsanr mae. Tsawrmyanr baw mae. Nawq-euq tsawrmyanr aqjox-aer kurle laer narhaq ngae, guirmaf laer ma laer aerkhof naeq-eu mae. Dawq ngaeq nya mae. Lurkaf yawhuiq 4 yawnyir 33, 35, yawhuiq 4 33, 35 lafkhoer aer-eu, Yeqsur khoerngae nan uqduq tanqnymr khoernymr-anr jawrluf mae. Khoergar naef yawjawf ur-eu tiq ghaq jawr-eu mae. Naef yawjawf ur-eu khoerghaq tersar yawkhav-aer gurgur-aer aer-eu, Naqyaqlaer tsawrhaq Yeqsur-or, ngamaf-anr taqbanq gha naeqlaf. Nawr ngamaf-anr lavcawv le teq lor. Nawr aqsurghaq laer ngar siqnya ma. Nawr-aq, Miqyaer-euq yawshawr ghaq mae laer aer-eu mae. Yeqsur aqyawf-anr dawq maqbi ngaeq-a. Ciqcurni jawr laer daeq-eu mae. Tsawrhaq teughaq-euq lafkhoer ur-eu naef dovle-awq laer daeqnaeq ngae, naef khoermawr tsawrhaq khoerghaq-anr tsawrhaq armaf mafma-euq ghanrcae bi anr ghae-awr, aqyawf-anr maq lavtanq maq lavnar naeq ni dovle-euq mae. Nawr-aq, Miqyaer-euq zaqyo Kali mae laer gurgur-aer, naef deuq ghawqmya ghaq-euq lafkhoer nae dov-ir-euq mae. Aqyawf-aq, Kali mae laer naef deuq siqnya-eu mirnae, Yeqsur aqyawfmaf-anr dawq maqbi ngaeq ni daeq-eu mae. Naef deuq khawf, yasiq tsawrganr anr mae. Yeqsur-anr siqnya mae. Ghaqkhaer Pawrluv-anr khawf siqnya mae. Ghaqkhaer yawhuiq 16 yawnyir 16 hawr 17, yawhuiq 16 yawnyir 16 hawr 17 lafkhoer ghaqkhaer Pawrluv aer-eu, aqyawfmaf guiqlanq sharduq-anr irluf ngae, jaqmawf mawf-eu naef ur-eu aqbur tiq ghaq ngamaf-anr tanqpuq lar-euq mae. Aqbur khoerghaq saevtsaq tsaqnya-eu mirnae, aqyawf-euq yawsanr deuq-anr pyur ghawqmyani lavya povya naeq-eu mirnae, smrmuiq muiqlar-euq mae. Aqbur khoerghaq Pawrluv maf-euq maeqnan caw tae caw tae-aer lavbanq lavcoeq gha luf-eu mae. Tsawrhaq heudeuq-aq, gordui dui-eu Miqyaer-euq ghaqyaq ghaqkhaer mae. Aqyawfmaf-aq, aqdui-anr bibuq ir-eu garma dawqjawr mrlar-euq mae laer aer-eu mae. Aqbur teughaq-euq lafkhoer naef yawjawf ur-awr ngaeq-eu mae. Pawrluv maqkamq coer lar-aer, naef khoermawr-anr Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr uqmov nae daeq-awr bicaev dov-euq mae. Pawrluv ymqluf-eu saqpar parjae maqaer, naef ur-eu deuq khoertav yurdav ir ngae, naef deuq dov-ir, nargawr nar-eu deuq khawf taqler-eu mae. Naef deuq khawf nuinoeq nuidur baw mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, marmar ni ghae-eu Miqyaer tiq ghaq jawr-eu taefmae laer aqdui jan-eu-aq tsaq mae. Naef deuq khawf jan-awr guvguv-aer yawjuq gangan-aer jawrluf-eu mae. Tov-aer mar-iq, naef deuq khawf jan gar nae Miqyaer aqjeq ghae-eu maqhageuf-eu nga. Naef deuq-aq, tsawrhaqzaq deuq lof-aer noeqpov noeqpar nya-awr, ghofdmr dzaelar nya-eu garma maqdanr-a. Aqjeq mirnae aernar, yawhaiq mr-eu laer yawqhar yawqha sheu-awr mrdov shardov laf-euq mirnae, naef deuq mirtsaq khoertav taeka lef-awr, arsaq saq ngae siqbuir lanma-anr bianr-eu gharduq Miqyaer laeqhmq taq-euq mae. Teumirnae, Miqyaer nae noeqcaev taq-euq arnan keuvlar nar, ngamaf siqbuir lanma-anr yapuf-ir mae laer noeqnoeq-aer guv-awr, yawjuq juq juq-aer jawrluf mae. Aqdir aernar, siqbuir lanma-aq, tsawrhaqzaq-euq gharduq maqngeur-a. Tsawrhaqzaq noeqpov noeqpar-awr, Yeqsur-anr jannya-eu aryamq jav khawf, maqjan ni maqnoeqpov maqnoeqpar ni, naef-euq maershuir tawvler-awr, naef-euq maeqnan caw tae-eu mirnae maqjan-eu deuq-aq, naef deuq naeq-aer siqbuir lanma-anr yapuf caw-ir-eu mae. Teumirnae, naef deuq naeq-aer maqpuf caw-ir mawf, maqshaq caw-ir mawf nar, nymq-mr daef ngae nae noeqpov noeqpar-awr Yeqsur-anr yajan mae. Nawr bi janlar-eu gharduq Miqyaer larghov pantaq mae. Nymq-mr aryamq tsaq mae. Kali-anr janlar-awq. Naef-euq maeqnan taqpar caw tae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, naef yawsanr deuq-euq garkawv-anr narhaq sher. Naef deuq khawfni bimawr mawf nar, bimawr ni khawf janrnya mae. Panmaeq-eu sanqbof yawhuiq 16 yawnyir 13-awr 16, yawhuiq 16 yawnyir 13-awr 16 lafkhoer-eu, Yorhaq nae yamawr-euq byavyanq-euq khaqmae-anr nae jeqzaq yawghae khoermawr-euq khaqmae-anr nae hawr-eu, Miqyaer gharduq ngaeqdan-eu jaqmyawf deuq-euq khaqmae-anr nae khaqpaq-anr dur-eu naef yawjawf smq-awr dovle-eu gar ngar yamawr-euq ma laer aer-eu mae. Naef khoerdeuq-aq, bisiq bimawr-eu jeq mrmawr-eu naef deuq-euq yawsanr mae. Baoq huiqdui dui-eu Miqyaer-euq arnan nanqma ngae nan, guirdeuv deuv-eu gharduq mirtsaq khoertav doeni jawr-eu sanqpaq deuq bi huiqlar-eu laer, naef khoerdeuq dov-ir taq-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Sanqpaq Yeqsur aer-eu, Hawde, ngar smrkhoeq tanrjoe oe-eu lof-aer oe ma. Yawbeur beur-aer jawr-awr, maeqtsoeq yawmuiq-aer dm ghoeq taq-euq tsawrhaq deuq-aq, guiqlanq huiq taef-a. Maqngeur nar, aqyawf nermyawvni yacan-awr, aqcawq aqyawf-euq shafdawr-eu jeq-anr yamawr taef-a laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, naef khoerdeuq sanqpaq deuq-anr Heqbyaer dawq Aqmaqgeqdoq laer kur-eu tsanr-anr kur uiqlaf-euq mae. Naef Saqdaq-aq, yawqjeq yawq-aer khawf pyeufnya mae. Muiq-eu shawr-eu mqtav ghaqkhaer nga laer aqcawq bi haw laeqni mqtav ghaqkhaer khawf janrgeuf nya-eu mae. Aqyawf-euq ghaqyaq ghaqkhaer deuq khawf, tsaq-eu dawr-eu kuirlaq zaqkhav janrgeuf nya mae. Teumirnae, aqdui zanqler khar maqya. Aqyawfmaf nae kharmr-euq lof-aer, aqyawfmaf-anr janrkhof naeq mrkhof naeq-eu laer, Miqyaer nae laeqhmq taq-euq arnan tiqnan jav mae. Teungae nan, yawqha nae mr-euq lof-aer yawqha yadaq khof-eu mae. Naef deuq mr-eu shar-eu jeq-aq, yawjawf yawdoer yawcawv paw taef-aer mr-eu mae. Teumirnae, Yeqsur tsawrhaqzaq-anr uvlanr-eu naef yawjawf deuq-anr taedov naeq-awr, myavbaef deuq-anr khawf bimawr lar, nargawr nar-eu ghawqmya jeq-anr khawf lavtaq naeq lavmuiq naeq-eu mae. Jarlif lafkhoer aer-eu, naef yawjawf tsawrhaq-anr ur-eu taedov naeq ngae, guiqcoq ni ghae-eu jawrduq-anr ghaqnaq naqduq pov-ir pov-ir-aer jawr-awr, jawrkhar maqya-aer, ngaq nae dovle-euq nymr-anr par ghof hawler ma laer aer-awr, ghof hawlar ngae, nymr khoer nymr yawf ngaef-aer jav gar yamawr-awr, aqyawf taef-aer maqngeurni, khaqyoeq duidui-eu naef siqmawr par sheuqlaf-ir-awr jawrler-euq mae laer aer-eu mae. Aermawf-eu dawqtsuif-aq, tsawrhaq tiq ghaq-euq lafkhoer naef tiq mawr jawr-eu dov-ir-awr, Kali-anr janlar-euq mae. Aerkhawf, tiqkhaeq taef-aer jan-awr byaerdzae ngae tiqjawr, aqyawf-euq lafkhoer jawr haw-euq naef khoermawr, aqyawf taef-aer maqngeurni, naef siqmawr par pov laq-ir-awr, par jawr khoflar nya mae laer Jarlif maeqnaeq laf-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, naef-aq, tsawrhaqzaq deuq navmaqtser ghaq anr-eu mae. Naef ur-eu tsawrhaq tiq ghaq-anr nyaef-awr, smrcav nae paftawf taq khawf, gardanr maqtsoeq-a. Gheu caev gheu lae jir-awr bicaev-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Mirtsaq heu khoertav naef ghawqmyani jawr mae. Saqdaq-euq gar mr-eu jawr-eu mae. Miqyaer Saqdaq-anr nawr aqjeq mrmr-aer jawrluf te laer narhaq ngae, mirtsaq tanqkhawr doeni cancan-aer jawrluf ma laer aernaeq-eu mae. Teumirnae, aqdui yanr-awr yawbeur beur-aer yajawr mae. Saqdaq mirtsaq tanqkhawr doeni can-eu yawmuiq can-eu maqngeur-a. Tsawrhaqzaq-anr lavcawv-eu laer can-eu mae. Aqyawf taef-aer maqngeur-a. Aqyawf-euq ghaqyaq ghaqkhaer deuq aqyawf nae myawqtawv shuirtawv-eu tsawrhaqzaq deuq aqdui jawrgar bi ur khoeqlar-awr, bi lavbanq lar-eu laer pyaeq urlaf-euq mae. Ghaqkhaer yawhuiq 20 yawnyir 29, yawhuiq 20 yawnyir 29 lafkhoer ghaqkhaer Pawrluv aer-eu, Ngar dov-ir dzeur nar, yawr ghae-eu khaqyaer deuq nawmaf-euq ghanrcae urlar-awr, yawr yawrmaf-anr lavcawv duidui taef-a laer ngar siqnya ma. Khoeruqtaf, nawmaf-euq lafkhoer tsawrhaq tiqpav na deuq dovlar-awr, zaqlanr deuq aqyawfmaf-euq maeqnan caw tae larni, yawtsaq yawdawr dawq-anr yurpyawv taef-a laer aer-eu mae. Ngar yawr gaq-euq cawqdeuq-or, kharngeur-eu yawsanr deuq-anr taqjan. Yawsanr khoer Miqyaer jawrgar nae oe-euq yawsanr nga laq laer yawmuiq-aer tsermr-awq. Aqjeq mirnae aernar, Miqyaer gharduq ngaeqdan-eu jaqmyawf deuq ghawqmyani mirtsaq khoertav doeni dov-ir taq-euq mae. Miqyaer-euq yawsanr ngeur nar, nawmaf-anr heulof-aer siqlar taef-a. Yeqsur Kali-aq, shiqshaq jir pi-awr yafkale-euq mae laer khar maeq-eu yawsanr-aq, Miqyaer-anr taf-eu mae. Aerkhawf, Yeqsur Kali-aq, shiqshaq pi-awr yafkale-euq maqngeur-a laer kharaer-eu yawsanr-aq, Miqyaer-anr maqtaf-a. Heulof-aer ghae-eu yawsanr-aq, Kali-anr muir-eu ghaq-anr taf-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nawmaf Miqyaer-anr taf-eu tsawrhaq pyeuf-awr, nawmaf aqyawfmaf-anr ghaqler mae. Aqjeq mirnae aernar, aqdui-euq lafkhoer jawr-eu Miqyaer-aq, mirtsaq khoertav jawr-eu ghaq navmaqtser ghaq khavjaeq baoq anr dzaeq-eu mae. Mirtsaq-anr taf-eu tsawrhaq mirtsaq-euq garkawv ngaeq-eu taefmae. Teumirnae, mirtsaq zaqdeuq aqyawfmaf-euq dawq narhaq-euq mae. Aqdui jan-eu tsawrhaq deuq-aq, Miqyaer-anr taf-eu tsawrhaq mae. Miqyaer-anr siqnya-eu tsawrhaq-aq, yawtsaq yawdawr jeq-anr taf-eu muiq-eu shawr-eu yawshawr Miqyaer-anr khawf, yawbanq yawlaeq jeq mr-eu yawsanr-anr khawf siqnya mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, naef Saqdaq Jarlif-anr khawf ymq nya mae. Aerkhawf, Jarlif aer-eu lof-aer maqngeur-aer, Jarlif tiqjeq aernar tiqjeq-aer ymq-eu mae. Lurkaf yawhuiq 4 yawnyir 9 khawr 11, yawhuiq 4 yawnyir 9 khawr-eu 11-anr hawsher. Jaceuq-eu sanqbof 91 yawnyir 11 hawr 12, 91 yawnyir 11 hawr 12-anr keuvni hawsher. Yeqsur-anr murjur jur-awr smr jeq lawqhaw-eu mae. Aerkhawf, Yeqsur Saqdaq-anr aqyawf jawrgar nae taedov ghae-euq mae. Naef Saqdaq aqyawf-euq ghaqkhaer deuq-anr khawf, Yeqsur-euq tsawrmyanr bi ymq-eu mae. Maqtaeq yawhuiq 7 yawnyir 22 hawr 23, yawhuiq 7 yawnyir 22 hawr 23 lafkhoer hawsher. Sanqpaq Yeqsur-euq tsawrmyanr taef-aer ymq-awr, Yeqsur-anr Sanqpaq-or, Sanqpaq-or laer taef-aer kur-eu tsawrhaq jawr-eu mae. Teumirnae, arsaq saq ngae nan, yarkhaq dar ngae nan-anr, ngar nawmaf-anr maqsiq laer aernaeq-awr, siqbuir lanma-anr bi ir-eu mae. Ngaq-euq nuima, nawq-euq nuima, Miqyaer-anr anaeq ma. Ngaq-euq saflar, nawq-euq saflar, Miqyaer-anr jaceuq ma. Ngaq daefzir khawfni, nawq daefzir khawfni, dawqtsar tsar-awr jaceuq ma. Haleluya, Miqyaer-or, jaceuq ma. saflar, nawq-euq saflar, Miqyaer-anr jaceuq ma. Ngaq daefzir khawfni, nawq daefzir khawfni, dawqcar car-awr jaceuq ma. Haleluya, Miqyaer-or, jaceuq ma. Haleluya, Yeqsur bae tiqgawr ma. Haleluya, maqhuiq-eu Yawsanr Miqyaer, ngamaf nae aqmyanluf dawqtawvba naeqlar. Haleluya, Miqyaer-or, jaceuq ma. Haleluya, Yeqsur bae tiqgawr ma. Haleluya, maqhuiq-eu Yawsanr Miqyaer, ngamaf nae aqmyanluf dawqtawvba naeqlar. Ngamaf nae aqmyanluf dawqtawvba naeqlar. Aqmir dawqtawvluf, Sanqpaq Miqyaer nae bae-eu mae. Jeqzaq khardzawr dawqtawvluf, Miqyaer nae bae. Guiqlanq khoertav guiqlanq, mirtsaq khoertav yoerle, laqkhaq caer-awr nuisar za-eu jeq byan khar luf, baoq huiq-eu Sanqpaq Miqyaer-or, nawr ghawqshaq gaqlar. Mirtsaq khoertav khardzawr-eu deuq Miqyaer-anr jaceuq ni. Miqyaer khoertav Miqyaer pyeuf, Sanqpaq khoertav huiq-eu Sanqpaq, car-awr jaceuq ma. Miqyaer-eu tsawrmyanr, Miqyaer khoertav Miqyaer pyeuf, Sanqpaq khoertav huiq-eu Sanqpaq, car-awr jaceuq ma. Miqyaer-eu tsawrmyanr jaceuq. Mqmir dawqtawvluf, Sanqpaq Miqyaer nae bae-eu mae. Jeqzaq khardzawr dawqtawvluf, Miqyaer nae bae. Guiqlanq khoertav guiqlanq, mirtsaq khoertav yoerle, laqkhaq caer-awr nuisar za-eu jeq byan khar luf, baoq huiq-eu Sanqpaq Miqyaer-or, nawr ghawqshaq gaqlar. Mirtsaq khoertav khardzawr-eu deuq Miqyaer-anr jaceuq ni. Miqyaer khoertav Miqyaer pyeuf, Sanqpaq khoertav huiq-eu Sanqpaq, car-awr jaceuq ma. Miqyaer-eu tsawrmyanr, Miqyaer khoertav Miqyaer pyeuf, Sanqpaq khoertav huiq-eu Sanqpaq, car-awr jaceuq ma. Miqyaer-eu tsawr Mirtsaq khoertav khardzawr-eu Miqyaer-anr jaceuq ni. Miqyaer khoertav Miqyaer pyeuf, sanqpaq khoertav huiq-eu Sanqpaq, car-awr jaceuq ma. Miqyaer-eu tsawrmyanr, Miqyaer khoertav Miqyaer pyeuf, sanqpaq khoertav huiq-eu Sanqpaq, car-awr jaceuq ma. Miqyaer-eu tsawrmyanr jaceuq, car-awr jaceuq ma. Miqyaer-eu tsawrmyanr jaceuq. Aqdui tiqghaq tiqgar jawr-eu khawf, Yeqsur-euq kakhof nae guiqlanq dawqmaeq-ir kar beu. Saqsaq naq gar kharghae nya lof-aer, shaqkawq sarkawq maqguv ni. Aqdui tiqghaq tiqdzer mrshaq nar, Yeqsur-euq kakhof dzaeq guiqlanq dawq yawqgar nar, navmaqyawshaef lof-aer, baqlaq yawshaef lof-aer, Yeqsur-euq kakhof dzaeq. Aqdui tiqkawv lof-aer ir ma, aqdui tiqkawv lof-aer mr ma. Nawr hawr ngaq-anr kakhof naeqlaf-euq guiqlanq dawq, aqdui tiqkawv lof-aer ir ma, aqdui tiqkawv lof-aer mr nar, Yeqsur-euq kakhof dzaeq byanlar taef-a. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq khawf jirsawq iq mae. Danqbae ghanrcae arsaq saqngae keuvni, Miqyaer-euq guiqlanq dawq-anr yawmuiq-aer aryamq yur-awr narhaq-euq mirnae, yawqghaq navluf-eu khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq tiqbyan tiqlof zaluf-ur. Nishawq nanr partanq dzoerlar ma. Aqdui tiqghaq tiqgar jawr-eu khawf, Yeqsur-euq kakhof nae guiqlanq dawqmaeq-ir kar beu. Saqsaq naq gar kharghae nya lof-aer, shaqkawq sarkawq maqguv ni.